estimado Edgardo, agradeciendo el esfuerzo que ha desarrollado con el equipo de diseño instruccional perteneciente a la informática educativa. Le damos la cordial bienvenida y esperamos esta sea una grata instancia también para usted. Suyo la audiencia. Muchas gracias, Marisol. Ha sido para mí un agrado trabajar con ustedes y que me den esta oportunidad de presentar un poquito de, como usted dijo bien, mi experiencia en relación a esta temática, porque básicamente esta charla va a obedecer a la observación de un caso bien en particular que tuve en la Universidad de Nápoles, a cargo de la doctora Michelotti, que en ese entonces era la presidenta de la Sociedad Europea de Dolor Facial, de desórdenes craneofaciales. Y Nápoles, no sé si ustedes lo saben, pero es un lugar que dentro del contexto italiano y europeo es un lugar pobre, ¿ya? Y es muy raro o muy extraño que acuda un paciente del norte de Italia, que es una zona rica de Milán, hacia Nápoles, consultando por una terapia, ¿ya? Es muy raro porque no hay confianza mucho del norte con el sur. Y en esta oportunidad llegó un paciente quien había estado consultando en todos los lugares posibles de Milán, que era su ciudad natal, de origen, y no encontraba una resolución a su caso. Y lo que más me sorprendió es que cuando la doctora Michelotti lo vio, dijo, te puedo ofrecer una terapia, pero tiene una particularidad que es una terapia a costo cero. A lo que me llamó la atención, al paciente, para qué decir. Y básicamente es una terapia que en el transcurso de ese curso van a poder aprender y enseñar a sus pacientes, que es una terapia cognitivo-comportamental. Lo que quiere decir es que entiende que el bruxismo es un comportamiento, el diurno, ¿ya? Entiende que este bruxismo diurno es un comportamiento que tiene una duración larga en el día, ¿ya? Mucho más larga que el bruxismo nocturno, y que haciendo consciente esta actividad inconsciente y llevando la mandíbula a una posición de reposo fisiológico, se puede ir controlando esta situación. Y eso para mí ha sido como digamos, un input bastante grande para poder comprender y ayudar a mis pacientes de mejor manera. Y eso es lo que me gustaría, como el conocimiento se comparte, que en el fondo esto también se disgregue hacia usted y puedan también transmitirlo hacia sus pacientes. Bueno, lo que vamos a revisar en esta presentación, básicamente, yo tengo un defecto, soy de formación profesor de anatomía, entonces vamos a ver un poquito de conceptos anatómicos, ¿ya? Cómo la fisiología se mezcla con la anatomía y cómo se genera esta situación de bruxismo, ¿ya? Como siempre, se pretende ir de lo general a lo particular, muy brevemente y muy superficialmente, y se van a identificar variables anatómicas y se van a vincular cómo este efecto de las variables anatómicas pueden correlacionarse con variables fisiológicas y cómo el estrés emocional, que es un estado que es es un impacto ambiental bastante aumentado en el último tiempo debido a la situación mundial que estamos viviendo. Ok. Básicamente esto, la educación en salud resulta fundamental como medida preventiva en medicina. Y en este curso nos vamos a centrar específicamente en el bruxismo, en su variable diurna, ¿ya?
se refiere al contacto diente a diente mientras el paciente está despierto. Y este es un hábito que es común. Sus consecuencias pueden generar secuelas en el paciente. Evidentemente, si tengo un músculo que está funcionando en una posición que no corresponde durante largo tiempo en el día, probablemente este músculo y el aparato que lo sostiene va a sufrir, ¿ya? Entonces, vamos a ahondar y revisar cómo influye en esto el estrés emocional, ¿ya? Y también vamos a revisar formas en las cuales el paciente puede detectar, ¿ya? Y entender que está comportándose mal. Si decimos que esta es una instancia de comportamiento, podemos enseñarle al paciente que no está teniendo un buen comportamiento y podemos enseñarle a comportarse bien o de una manera sana o saludable. Bueno, en relación a los músculos craneomandibulares, este autor es un autor el cual yo he seguido durante bastante tiempo, es un autor japonés, que es Keiichi Akita, ¿ya? Y entonces él establece este esquema para los músculos craneomandibulares. Lo que estamos observando acá es un corte, una representación esquemática que está mostrando un tipo de corte coronal o paracoronal, ¿ya? Y entonces ahí se puede ver el hueso temporal, el agujero oval, cómo está saliendo este nervio mandibular B3 que está marcado aquí, y se muestra en verde un músculo que se denomina pterigoideo lateral, que ustedes lo deben conocer bastante bien, y todas estas rayitas negras que tiene el pterigoideo lateral se refiere a las raíces nerviosas que este músculo tiene dentro de sí. Como es sabido, el pterigoideo lateral es un músculo que tiene unidades motoras pequeñas, ¿ya? Porque es un músculo que está encargado de movimientos más bien finos. Y, por lo tanto, ofrece una gran distribución nerviosa dentro de su elemento. Él diferencia en dos grupos los músculos craneomandibulares, un grupo interno, ¿ya? Que solamente está el pterigoideo lateral, y un grupo externo, donde está el temporal, el massetero y el pterigoideo medial, ¿ya? ¿Qué podemos observar acá? Otra serie de músculos. Otra serie de músculos mandibulares, como estaba mostrando anterior, como el miloioideo y el vientre anterior de digástrico. Podemos observar a este nivel, en este grupo interno, la presencia de este pterigoideo lateral en verde, y acá en este color más bien lila, yo no soy bueno para los colores, digamos, tenemos la porción del temporal, su fascículo anterolateral, anteromedial, este pequeño fascículo que se denomina pterigoideos propios, que une este anteromedial al pterigoideo lateral, y el pterigoideo medial con sus dos porciones, que son la anteromedial y la posterolateral, ¿ya? Podemos observar aquí la estructura del músculo massetero y la presencia de esta estructura que se llama músculo cigomato-mandibular, que está ubicado hacia la profundidad del massetero en su porción media, ¿ya? Ninguna de estos elementos son variaciones. Todas estas estructuras que están derivadas del primer arco faringio tienen entre ellos músculos que se denominan, y que en esta publicación, que la última publicación de Akita las denomina como músculos transicionales, ¿ya? Donde podemos encontrar el cigomático mandibular, el vientre anterolateral, el vientre anteromedial, del temporal, el pterigoideos propios, etcétera, ¿ya? Entonces, solamente imaginando eh, el efecto mecánico que va a producir cada uno de estos elementos en la acción, y sobre todo si hay un aumento del efecto de contracción muscular debido a causas que vamos a revisar un poquito más adelante, podemos ver que se pueden establecer distintos efectos mecánicos sobre la mandíbula que se pueden asociar libremente en un fenómeno de asociación libre a los movimientos que están presentes en el bruxismo. Bueno, ¿cuál es la definición correcta de bruxismo?
algo he hablado, ya he dicho que es una, es una alteración del comportamiento, ya no es enfermedad, nadie está enfermo de bruxismo, tampoco es un trastorno del movimiento, ya se entiende solamente como un comportamiento que tiene dos variables, ya las cuales son el bruxismo diurno y nocturno, ya es una actividad repetitiva de los músculos mandibulares, ya la cual está caracterizada por el rechinar de los dientes o por el refuerzo y empuje de la mandíbula. Este bruxismo, como dije anteriormente, tiene dos manifestaciones circadianas, una diurna y otra nocturna, ¿ya? Una en vigilia también. Y este obedece a una publicación de 2018 de Frank Loeso, en el cual se está llegando a un consenso para llegar a una correcta definición de bruxismo, y también existe el proyecto STAR, que en el fondo lo que está haciendo es tratando de llegar a una correcta definición para una correcta identificación de bruxismo como un evento eh, importante dentro de los trastornos temporomandibulares. Tiene dos presentaciones circadianas de bruxismo, tiene esta presentación nocturna, ya que aquí no podemos hacer mucho, ya no podemos hacer mucho, digamos, en términos de modificar el comportamiento del paciente, porque ocurre en ciertas etapas del sueño que no son resueltas este curso. Y luego está el bruxismo diurno, ya que aquí sí nosotros podemos incidir de manera positiva en el paciente para lograr su correcto manejo. Entonces, hablamos un poquito de la estructura anatómica, las reconocemos, básicamente, y es lo que siempre hago ver en mis alumnos, es reconocer la orientación de las fibras de los músculos, que sabemos que básicamente la actividad muscular es contracción leve o mayor, pero siempre es una actividad contráctil, ¿ya? Y entonces vincular esa orientación de las fibras con un efecto mecánico que se va a producir, y también la concentración de usos neuromusculares y su actividad relacionada con el bruxismo, porque mayormente, o quizás no es muy conocido, la disposición de usos neuromusculares en la musculatura craneomandibular no es constante, ¿ya? Existen estudios desde el año 1978 en ratas hecho por Lennartson, el cual eh, identifica una mayor concentración de usos neuromusculares en el massétero, en orden lo voy a decir en orden decreciente, massétero temporal, primero el massétero casi duplicando la cantidad del temporal, y luego pterigoideo medial, y finalmente él no identificó estos usos neuromusculares en pterigoideo lateral. Esto fue hecho en rata y después fue corroborado por una publicación en 2008, en la cual sí se reconoce una mayor cantidad de usos neuromusculares en el músculo massétero. Y entonces la idea es correlacionar el bruxismo con variables anatomofisiológicas que permiten su desarrollo. Primero, la musculatura craneomandibular con la dirección de las fibras que ésta tiene, la distribución y la mayor concentración de usos neuromusculares a nivel masseterino, fundamentalmente, y el efecto del aumento del tono simpático del sistema nervioso vegetativo simpático, producto del estrés, en las estructuras craneomandibulares, como este estrés emocional, ya esta situación, digamos, de adaptación, puede generar una alteración a este nivel de la musculatura craneomandibular. Hay que reconocer entonces que bruxismo es una manera de expresar el estrés emocional, es digamos, una descarga, un evento que ocurre a partir del estrés, y está íntimamente correlacionado el estrés con el aumento del tono simpático, con el bruxismo y con la desregulación del uso neuromuscular. Entonces tenemos este esquema que está mostrando cómo el impacto ambiental ya va a generar una alteración a nivel del sistema límbico,
Y en la sustancia reticular, en la formación reticular que está ubicada en el tronco encefálico, se van a dirigir aferencias hacia, vía, vía tracto retículo espinal descendente, hasta el uso neuromuscular, ¿ya? Y va a alterar el nivel de contracción de esta estructura, ¿ya? Todo debido a un impacto ambiental. Si recordamos lo que dije hace un momento atrás, la musculatura que es más rica en usos neuromusculares es la musculatura maseterina. Por lo tanto, es ahí donde se va a poder evidenciar este mayor nivel de contractilidad, ¿ya? ¿Y de qué trata aplicar terapia cognitivo-conductual en el manejo de bruxismo diurno? Básicamente lo que trata es hacer consciente un comportamiento que es inconsciente. Sencillo, ¿no? Es concientizar al paciente de alguna manera para que chequee si está comportando, eh, si está realizando este comportamiento de una forma errónea. Entonces, ahí el objetivo es pedirle al paciente que alguna cosa lo ayude a detectar. Generalmente puede ser un recuerdo, una ayuda visual, si es que él ha detectado que está apretando los dientes, quizás en su trabajo, quizás en su quehacer diario, no importa, pero en esa zona poner alguna ayuda visual, puede ser el uso de un anillo, un autoadhesivo, una estructura que le recuerde chequear si está contrayendo la musculatura masticatoria. Si eso es así, si eso es lo que sucede, entonces, cuando esté haciendo esto, detectó que está apretando los dientes, enseñarle al paciente a eh, ubicar la mandíbula en una posición saludable, que en diversa literatura, en particular la literatura de la doctora Michelotti, era emitiendo el fonema N, la N, y eso permite dejar la mandíbula en esa posición. Yo les pido eso a los pacientes, o también lo que hago es eh, el, el, da la posibilidad a la consulta dental de que pueden deglutir un poquito de agua y observar la posición que adopta la mandíbula después de deglutir. Y entonces le digo, lleve una botellita de agua cada vez que la mire, chequee si aprieta, y si aprieta, toma un sorbito y deje la mandíbula en la posición la cual la dejó al final de deglutir. ¿Ya? Y funciona bastante bien. Entonces, lo que dijimos anteriormente es transformar en consciente un acto inconsciente mediante una ayuda visual, ¿ya? Algo que le haga recordar, algo que le permita a la persona estar claro de que está chequeando. Volvemos a repetir, aunque suene redundante, pero es una maniobra inconsciente, ¿ya? Entonces, es fundamental el hacerlo consciente y enseñarle al paciente una posición, posición postural mandibular o el nombre que quieran adoptar, pero que en el fondo la musculatura elevadora tenga una actividad electromiográfica, digamos, una actividad de contracción más disminuida, más de reposo. Y bueno, es cortito, yo no pretendía hablar mucho y así es mejor porque quedan los conceptos más instalados. En estos tiempos de pandemia, lo que afecta mayormente es encontrarse en un estado de alerta continuo, ¿ya? Eh, y esto me llevó a proponer este pequeño curso, esta pequeña inducción, si es que se quiere, de lo que de cómo es posible manejarlo. Es posible manejarlo mediante telemedicina. Le puedes pedir al paciente, hablando un poquito largo, que haga tal o cual cosa, y con esto puede ir bajando su nivel de concentración, o sea, su nivel de bruxismo. Es claro, y por eso nació hablar un poquito de esto, que esta situación actual ha generado eh, mucho apretamiento dentario involuntario en este periodo, ¿ya? Y, y básicamente
con una medida simple, y tal como dijo Ambra Michelotti, este paciente milanés, costo cero, se puede ir manejando y resolviendo una situación que puede complicar al paciente, sobre todo en periodos de confinamiento. Así que esa es la pequeña comunicación que yo quería entregar hoy día. Yo espero que haya preguntas y si hay así, las contesto encantado. Perfecto, muchas gracias, Edgardo. Vamos viendo a ver qué consulta tiene la audiencia, por donde les gustaría profundizar esta tarde con todos estos conocimientos tan pertinentes en momentos complejos como los que vivimos, en donde, tal como dice el doctor Edgardo, el tema de la pandemia, el estar encerrado, nos lleva, ¿no es cierto?, hacia conductas que ponen el bruxismo. Ya, aquí empezaron a llegar algunas consultas. Romina dice, ¿qué tal la opinión que tienen los colegas sobre el uso de relajantes musculares ante la fatiga de los, supongo que es puentes, o pacientes con bruxismo? Ahí está. Ante la fatiga de los pacientes con bruxismo. ¿Qué dices tú? Yo desconozco la opinión de la Sociedad Chilena de Trastornos Temporomandibulares, no sé cómo la enfrenta. Sí, la Sociedad Italiana de Trastornos Temporomandibulares, a la cual pertenezco, indica el manejo con relajantes musculares, pero solo en caso de urgencia. Trata de manejarlo inicialmente con medidas cognitivo-comportamentales. ¿Ya? Ese es el manejo inicial cuando el paciente ya viene apretando y todo, es enseñarle a poner la mandíbula en una posición de reposo. ¿Ya? Es básicamente eso. Y acá hay otra consulta, dice, doctor, si un paciente relata dolor muscular asociado a dolor de cabeza al apriete, ¿qué se puede hacer previo a la terapia CC? Depende mucho, es como una presentación. Se te fue el audio, Ricardo, no te escuchamos. Ok, ahora respondo. Ahí sí. Esto va mucho a la presentación nuestra, que es propia de los odontólogos, de ir directo al caso, ¿ya? Evidentemente hay que hacer una buena anamnesis, estudiar el paciente y puede verse a muchas causas. Es difícil establecer un diagnóstico, digamos, con un relato cortito, ¿ya? Yo lo que más me demoro en el quehacer clínico, en establecer un correcto diagnóstico, preguntando, viendo, dudando de lo que creo, es un ejercicio intelectual que uno tiene que hacer para llegar al diagnóstico correcto. No es tan sencillo. Tiene aspectos lo que la persona pregunta de una cefalea asociada a trastornos temporomandibulares, pero hay que chequear, palpar, hay que ver in situ, ¿ya? Eso, perdón la respuesta que sea tan poco definitiva, pero creo que es bueno lograr una correcta anamnesis y hacer un buen examen previo antes de hablar de diagnóstico, ¿ya? Ok. Harold consulta, la sintomatología muscular se correlaciona con el número de usos neuromusculares en el orden mencionado. La sintomatología puede depender del paciente, depende de varias causas. Lo que sí va y puede haber paciente que bruxa y que no tiene absolutamente ninguna sintomatología. Los hay, ¿ya? Pero sí, la cantidad o nivel de usos neuromusculares, al generarse este proceso de desregulación de usos neuromusculares, va a ser mayormente efectuada donde haya mayor cantidad de usos neuromusculares y va en el orden el cual mencioné, que era más heterotemporal,
pterigoideo medial y nada de pterigoideo lateral. Eso. Perfecto. Si ¿algún consejo respecto a ejercicios para relajación de la musculatura? Hay una publicación que está dentro de la literatura recomendada de este curso, que es una publicación hecha por el equipo del OESO, la doctora Michelotti, etcétera, etcétera, que habla de ejercicios que ellos pusieron a prueba en distintas alteraciones temporomandibulares o craneomandibulares, y si lo pudiese ver en la bibliografía recomendada, yo se lo agradecería. Van a estar también dentro de la presentación como un bonus track, pero en el fondo es eso, hay una serie de ejercicios los cuales se pueden aplicar para distintas condiciones de trastornos temporomandibulares, ¿ya? Perfecto. Ricardo, pregunta Ignacia, ¿el uso de Botox en el músculo macetero puede disminuir los episodios de bruxismo? ¿Está indicado cuando la terapia conductual no funciona? Es una, alternativa, eh, pero que todavía no ha llegado a no hay ninguna publicación científica que demuestre que esto funciona. La otra vez escuché una charla en línea de la Sociedad de Trastornos Temporomandibulares de Chile, esa sí la escuché, y ellos mencionaban que lo utilizaban en ciertos casos muy particulares con la ayuda de un ecógrafo para detectar en qué zonas, pero siempre se pretende y lo que se quiere es lograr la menor invasividad. Entonces, siempre es bueno hacer un correcto diagnóstico, emitir un correcto diagnóstico. A partir de eso hay un esquema que se llama RDC-TMD, que permite establecer un correcto diagnóstico y a partir de eso generar un plan de tratamiento para el paciente. Concuerdo con la opinión de la Sociedad de Trastornos Temporomandibulares de Chile, que dejaba para el final y para casos muy especiales el Botox. ¿Ya? No es esta actividad no es una actividad de tipo boutique de estética, ¿ya? Sino que se vincula más con la medicina, el correcto diagnóstico y el correcto tratamiento a partir de aquello. Eso. Perfecto. ¿Puede elaborar un poco sobre los grupos musculares involucrados en los diferentes bruxismos, en céntrica y en excéntrica? ¿Ambas variantes se abordan de la misma manera? La definición de bruxismo céntrico y excéntrico es una definición que ya no es muy utilizada, ¿ya? No hay grandes estudios que demuestren la actividad de cada uno. Algunos años atrás yo hice un pequeño estudio con un número muy chico de electromiografía, buscando o simulando centricidad o excentricidad en movimientos mandibulares y comparando la actividad del pterigoideo lateral con la porción profunda del temporal. Y claro, hay uno a partir de una recreación de la realidad se puede obtener algo, pero no hay estudios, digamos, aclaratorios en torno a al bruxismo céntrico y excéntrico como dos entidades distintas y tampoco la musculatura que está indicada. Biomecánicamente uno puede pensar, sí, que la inclinación de las fibras musculares, me refiero a que si una fibra muscular está más inclinada en relación a la inserción de la mandíbula, va a poder ejercer cierto movimiento mandibular lateralizante que se podría hipotéticamente vincular a un movimiento excéntrico, ¿ya? Pero todavía no hay grandes estudios que estén, digamos, proponiendo esto. Ahora, esto también puede significar un gran desafío en investigación. No es que esté cerrado el camino, sino que está abierto, ¿ya? Perfecto.
Según su conocimiento, dice, considera que el bruxismo en niños, como fisiológicos o no fisiológicos, ya que participé en otro curso donde no lo consideraban fisiológico, más bien lo caracterizaban como patológico. No, va a sonar como repetitivo, pero son temas candentes y no están definidos. ¿Ya? Bruxismo en niños y jóvenes aún no está claramente definido, por lo tanto me restaría de emitir una opinión así tan tajante, porque este consorcio del Inform se formó en 2018 y ellos están trabajando en esto. De hecho, todavía no hay una guía clínica precisa para establecer bruxismo en un paciente. ¿Ya? Entonces, es todo, es la mayoría de las cosas un poco de creencia, un poco de relato, un poco de lo que dijeron autores antiguos, pero en términos científicos estrictos, no hay una correcta definición en jóvenes. Sí, lo que se dice en el informe de 2018 es que en niños y jóvenes claramente las alteraciones emocionales son incidentes en la generación de bruxismo nocturno, ¿ya? No en esta variable diurna. Perfecto. Con la terapia cognitivo-conductual, usualmente, ¿en cuántas sesiones el paciente nota resultados? Necesitamos dos cosas. Necesitamos primero que el paciente sea obediente, que para nuestra idiosincrasia es difícil porque los chilenos somos porfiados, y que nos crea, ¿ya? Y que, y que practique lo que te dice, porque mucha gente te dice en el sillón, sí, sí, yo lo voy a hacer perfecto. Salió a la oficina y se le olvidó todo y entonces básicamente hay que llegar a un control riguroso, pero lo que yo he visto, a los 7, 10 días ya tenemos un alivio si es que el paciente llega con un dolor habitual, un dolor familiar importante, este desciende en un 70-80% a los 7 días, 10 días, en ese rango, ¿ya? Entonces es un manejo que es muy bonito porque no es interventivo, es educativo, y eso lo hace muy valioso para, digamos, enseñar salud al paciente. Eso. Perfecto. Ricardo, ¿utilizas polisomnografía en pacientes que relatan apretar los dientes? Eh, lo utilicé en casos severos en el año 2012, entre 2012 y 2014, pero fueron 5 casos de los cuales con un neurofisiólogo acordábamos, digamos, porque la polisomnografía tiene que tener un esquema que es bien particular, entonces acordábamos cómo se iba a medir el bruxismo en sueño en esos pacientes. Y eso me servía a mí como un screening correcto. Ahora, el neurofisiólogo con el cual trabajaba tuvo un problema de salud grave y de ahí entonces esa línea se cortó, ¿ya? Y claro, en esos casos pude establecer bruxismo con la definición que existía en ese entonces, que era la definición de Gilles Lavigne, ¿ya? Que era la que existía en ese momento. Es un examen que es súper bonito porque permite establecer toda una secuencia de eventos fisiológicos ordenada que va a desencadenar el bruxismo y que es susceptible a ser medida en la noche, pero también es un examen muy costoso. Entonces, los pacientes donde lo utilicé o tenían seguro o podían costearlo, pero era muy puntualmente, ¿ya? Sería el gold standard, pero eso. Ahora, claro, se sabe que el tiempo de bruxismo nocturno es muy poco versus el bruxismo diurno, entonces existe la idea de que probablemente el diurno sea más, esté más vinculado con daño. Ahora también hay que dejar en claro que el bruxismo no es un evento negativo del todo. El bruxismo nocturno elimina los, o sea, limita el microdespertar cuando el paciente tiene apnea de sueño, o también si el paciente tiene reflujo gastroesofágico nocturno,
limita, digamos, limita el daño de la acidez en la boca, digamos, que trae reflujo debido a que proporciona una mayor cantidad de saliva y entonces este pH básico que tiene la saliva limita el daño que genera el bruxismo. No es una enfermedad, no es un evento malo, es una expresión fisiológica que idealmente tiene que ser manejada, más que tratada, ¿ya? Eso. Ok. ¿La misma persona puede presentar los dos tipos de bruxismo? ¿Diurno y nocturno? Sí, sí, evidentemente sí. No es una condición excluyente. La misma persona puede presentar los dos eventos. Yo la primera vez que observé un diagnóstico de bruxismo, yo tenía, o sea, no un diagnóstico, no una enfermedad. Yo tenía 8 años y mi papá era vendedor comisionista, entonces tenía que llegar a ciertas metas mensuales. Y siempre observaba que su musculatura maceterina estaba en alta contracción cuando se acercaba el fin de mes. Entonces la primera vez que pude observar este fenómeno fue en la familia, digamos en el diario vivir. Y evidentemente él estaba sometido a un estrés altísimo por llegar a sus metas y lo expresaba de esa forma. Y entonces después venía, oh, me duele la cara, la secuencia. Claro. Una vez indicada esta terapia de ser consciente el acto inconsciente de bruxismo diurno, ¿en cuánto tiempo recomienda citar a un control al paciente para ver la evolución del caso? Una vez por semana, una vez por semana. Y ser insistente, ahora que están estos medios de WhatsApp y todo, y ha controlado, ha visto si aprieta, cómo está chequeando, cómo está, ser un poquito catete ahí, ojalá la primera semana, porque instalar una conducta nueva en cualquier ser humano, sea la conducta que sea, demora 20 días, un promedio, hagamos un promedio, 20 días. Entonces, hay que ser muy catete ese primer periodo, ¿ya? Y después de eso, el paciente ya se acostumbra y ya puede, en el fondo, funcionar bien. Que tú enseñas al paciente a funcionar de la manera correcta. Perfecto. Víctor pregunta, ¿cómo puede determinar la posición de reposo mandibular? No es susceptible a ser determinada. La indicación o lo que hacíamos en Nápoles, y es que lo que le replico acá, es enseñarle al paciente a emitir el fonema N, ya siempre que se emite el fonema N, así N, ya la mandíbula adopta una posición de menor, digamos, de reposo, y lo otro es darle un vasito de agua al paciente en la oficina y tome un poquito, trague la agüita, mire esta posición que adopta la mandíbula, se fija que como que está más tranquilita, esa es la que queremos, esa es la que, en el fondo, ser un poco educador del paciente y con eso hacer lo que mejore su conducta. Pero no es que ocupe yo algún sistema o algún especie de dispositivo para determinar esta posición, ¿ya? Es, es una posición que está recomendada de esa manera por la literatura existente y empíricamente se puede lograr muy buenos resultados. Recomendaciones para disminuir el tono muscular en pacientes hipertróficos por apretar los dientes. ¿Alguna recomendación? Para mí siempre parto con cognitivo-conductual. O sea, este es mi inicio, ¿ya? Tiene la desventaja para, si alguien quiere, digamos eh, está enfocado en lo interventivo, que es poco interventivo y eso puede resultar poco atractivo, pero es tremendamente efectivo en el manejo inicial. Yo eso es lo que utilizo, ¿ya?
no tengo otra opción, no tengo otra manera de iniciar un caso que sospecho que va por este lado, ¿ya? Ok. Y acá plantean, la mayoría de mis pacientes con bruxismo nocturno están presentando la patología diurna. ¿Es aconsejable indicarle el plano de relajación o empezar con terapia cognitiva conductual? Eh, yo voy a, a decir lo que me funciona, pues, y lo que me funciona es terapia cognitivo-conductual. Sin duda que dijimos también en un inicio que si el paciente es como un poquito porfiadito y no quiere utilizar o no, una férula, va a ser muy útil, ¿ya? Va a ser muy útil y es una cosa que hay que ir evaluando en la medida que uno vaya generando un buen diagnóstico, atendiendo al paciente, pero es, siempre parto con esto, entonces no hay como no tengo otra forma de empezar, no me gusta intervenir de inmediato, la intervención la dejo un poquito más lejos, ¿ya? Eso. Nuevamente con el bruxismo en pequeños, en niños. ¿Alguna recomendación, dar alguna opinión? El bruxismo diurno en niños. No tengo mayor opinión ni tampoco indicaría nada debido a las dudas que surgen de los expertos. Si los expertos a nivel mundial tienen muchas dudas en establecer ciertas, planes de tratamiento, ¿quién soy yo? Ahora, es importante también si el bruxismo es una respuesta al estrés emocional y uno puede, como quizá un poco imitando, hay una película antigua que se llama La vida es bella, que en el fondo generarle otro cuadro que no estrese al niño, partir por eso, ¿no? Partir por modificar un poquito el ambiente, ya que esta es una expresión de estrés, de un impacto ambiental que viene desde el ambiente, ¿ya? Eso es como yo lo manejaría. Ok. Sobre la idea de que el bruxismo, ¿no es cierto?, es un signo o un síntoma de otras patologías, considerándolo como un factor protector o de factor de riesgo. ¿Qué opinas tú? ¿Puede ser que el bruxismo sea un síntoma de otra patología? O sea, evidentemente en pacientes que tienen eh, alteraciones del movimiento, tipo disquinesia, eh, ofrece ofrece ahí un campo donde uno podría establecer como si es un factor de riesgo o no, pero si uno se vuelve purista en las definiciones, no es factor de riesgo y tampoco está asociado ni como un factor positivo o negativo, todo depende de la situación en la cual uno la estimule. Evidentemente, si está haciendo daño y si está generando daño en el paciente, hay que tratarlo. Eso. Perfecto. Uh, ¿Debería considerar la posibilidad de enviar a psicólogo si la terapia no resulta? ¿La terapia Claro, conductual? claro, si obedece a un evento de tipo ambiental que está incidiendo en el paciente, obviamente sería eh, sería una, básicamente hay habilidades para enfrentar el estrés, ¿ya? La palabra que ocupan en inglés es coping. Entonces, eh, hay habilidades de manejo que de repente las personas no tienen dentro de su constructo y que pueden ser, digamos, enseñadas por un psicólogo. Sí, yo lo recomendaría en ciertos casos. Perfecto. ¿Algún criterio para derivar a salud mental?
No, no tengo un criterio establecido todavía. No, Ok. no. Y para ir cerrando, Edgardo, la última pregunta, ¿algún fármaco recomendado para tratar la fase aguda dolorosa mientras hace efecto la terapia cognitivo-conductual? Solamente y personalmente ataco con AINES, ya, inhibidores preferentes de la COX-2, tipo nimesulide o meloxicam, y parto con eso, que es un AINE, digamos, relativamente conocido, y comenzar con aquello. Es lo que me, es que manejo el dolor clásico agudo, ¿ya? Eh, eso, eso. Un Perfecto. esquema muy naif. Edgardo, muchísimas gracias por Gracias a ustedes. tu tiempo, por haber compartido toda la experiencia que tienes en la esfera profesional, haber trabajado, ¿no es cierto?, este curso para cada uno de nuestros participantes, dejar a nuestros participantes además invitados a que revisen cada uno de los materiales. Les sugerimos tomarlo con calma para que lo disfruten, para que revisen el contenido con calma. Tienen toda esta semana y la próxima para poder acceder a ver el material. La actividad de hoy día está grabada, así que prontamente se las vamos a dejar a disposición también en el aula. Eh, Tienen toda esta semana para revisar. Hay materiales complementarios, tal como dice Edgardo, tenemos materiales para enlaces que ustedes de interés puedan revisar, hay una literatura comentada, tenemos también, ¿no es cierto?, un activador que Edgardo ha trabajado para englobar la temática en su conjunto y que ustedes han compartido hoy día. Y el viernes nosotros ya vamos a abrir el cuestionario para que puedan comenzar a aquellos que ya hayan revisado todo el material a, a responder la evaluación en línea. Posteriormente tienen toda la, no es necesario que sea ahí, tienen toda la próxima semana también. Ya a partir de la siguiente semana les vamos a estar recordando cuál es el procedimiento respecto de las fases finales y la certificación, que es gratuita, que es una de las cosas que nos preguntan, es gratuita, por lo tanto no hay más requerimientos que los que aparecen en el curso, que es responder el cuestionario, la encuesta de satisfacción, completar la ruta en realidad. Así que los esperamos en el curso, ya están dentro de la plataforma, así que pueden comenzar a disfrutarla y también van a tener el apoyo de Cristel, que es su tutora social, quien los va a estar acompañando y va a estar escribiéndoles para recordarles constantemente los periodos de importancia para cubrir adecuadamente este curso. Edgardo, nuevamente, muchísimas gracias desde Desarrollo Corporativo, Informática Educativa, a nombre, ¿no es cierto?, de Universidad Autónoma. Un gran abrazo, muchas gracias, aprendimos muchísimo hoy día. Llegaré Muchas esta gracias. noche antes de acostarme a hacer ejercicio, bien relajadita. Muchas gracias y gracias a todos ustedes por su apoyo y por haberme escuchado hoy día. Eso, que estén bien. Chao, chao. Bien, nos vemos.